Vbe ọnii ọ gele ye nene ikaro ne ọ zẹ orhu enu egbe Doctor One of Paris. Ẹ o, ghẹ rhie ọyẹghẹ owa ọmwa mu ọmwa, I ma emwi ne I ro wẹ re, I ma rhie wẹ ọka, I ma rhie wẹ ọmwẹ, I ma rhie wẹ emwi iran tie. Eni ikaro a do gu wẹ vẹ vbe ogiasọn. Ne ọ ma rẹn wẹ ya te ya gba ruẹ. A kha rre eni ikaro na, ena le erhunmwu ni ko, asansan wa nọ. I gha ọkpa eva vbe emwi ne u accuse mwẹ ba Doctor One of Paris. Gie ọ ma gu wẹ arrọọ vbe owiẹ, gie gu wẹ arrọọ vbe avan, gie gu wẹ arrọọ vbe avbiẹ yọrre. Ẹ o, I ma ọkpa eva, wẹ owa ọmwa mu ọmwa, ọ ya zẹ mwẹ kpokpo Doctor One of Paris. Emwi ne u gualọ a die ẹvbo ebo na nọ, ẹsẹ ọvbọbọ vbe owiẹ, ẹsẹ ọvbọbọ vbe avan, ẹsẹ ọvbọbọ vbe avbiẹ yọrre. Ẹtin Osanobua vbe ẹtin eni ikaro ya le erhunmwu na nọ, ẹsẹ ọvbọbọ. Vbene u do ya kpokpo mwẹ vbe kpọdi oghughan gu mwẹ Doctor One of Paris. Iye mẹ basi ni kẹ, ọghọ mwẹ ughan nọ. Stay away from me. Let me be. Stay away from me. Doctor One of Paris. Ghe emwa ose. U wa rhie imọto iran ya ni ke tọn ne mẹ upside down ye iran bo. Mo queen ni. You can never and you will never remote me. You will never remote me. De khuẹrhẹ wa, okhu lẹ ya ye prayer life rre fo. Stay away from me. Stay away. Let today be the first and last. When you time away. Ẹdẹ ne I mu picture ni ikaro na da wẹ, I ba wẹ a Doctor One of Paris. Ẹdẹ ne imẹ mu picture ni ikaro da wẹ, Doctor One of Paris. Vbe uwẹ khama mwẹ wẹ Mummy Iyore gie wẹ uhunmwu rre. I ba wẹ vbe owiẹ, I ba wẹ vbe avan, I ba wẹ vbe avbiẹ yọrre a. Ẹ te do miẹn ku ema mẹ vbe akharha ni ikaro. Wẹ Mummy Iyore ma gie wẹ, but wẹ do a rhie pencil gu mẹ vbe eke ne I tota yi. Wẹ emwi ni zẹ yọnyọnyọ ne do rhie picture da wẹ. I na doctor, e picture ni ikaro gu mwẹ. Emwi na na ya ne u talọ na, e Mummy Iyore a gele gie wẹ uhunmwu na gu mwẹ. Doctor One of Paris, e picture ni ikaro gu mwẹ. Vbe ẹdẹ ne I ta ẹmwẹ na ma wẹ, I ba wẹ vbe owiẹ, I ba wẹ vbe avan, I ba wẹ vbe avbiẹ yọrre a. I na e picture ni ikaro, ọ gu mwẹ. Vbene I rre akharha ni ikaro na, I ta, I tie wẹ ne wẹ ukpa, ukpogiẹ vbe ukpogiẹ, khian tie ukpogiẹ rre. U na wẹ Mummy Iyore ma gie wẹ uhunmwu ni. Doctor One of Paris, stay away from me. Stay away from me. A si adandan, a si ohun. Wẹ ọkpa ọ right vbe prayer line, rhọkpa mwẹ sẹ. A biẹ ọmọ ọkpa, oya ghi rre. Ọ wẹ a do tua gbe. Ọ wẹ a do tua gbe Doctor One of Paris. Ẹdẹ ne uwẹ call mẹ vbe ogiasọn. Ne I na tie Juliet One of Victoria. E city ni je na. I na mu Juliet ye level mu kpe ni ikaro. I ta ẹre na, I nọ, I mu ni ikaro da wẹ. I na mu Juliet ye level ogiasọn ni. E Juliet na wẹ e queen ma ọkpa eva vbe ughi ukpe ni ikaro, ghi yan ukpe ni ikaro gue. Zẹ ne uwa ya gualọ mẹ vbe uwẹ. Zẹ ne uwa ya gualọ mẹ vbe uwẹ. Mẹ ọ dighe ukpe ni ikaro ya. Emwa call Juliet ọrọre iran ya khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Mẹ ọ pay ighe ukpe ni ikaro ne emwa ya khian kẹdẹ rua dee. Wa gha da ta ẹmwẹ ne I ta, wa ya call ovbi Ghana ne ọ rre emwi iran tie. Ne ọ rre Benjo. Ọ da calculate 30 pieces mẹ na. Ọ na wẹ 30 pieces, 1500. Ọ na wẹ but igho ne a ya mu, ne I na wẹ igho ukpa ye vbene ọ na wa wa wa. Ọ wa wa. Ọ wẹ ighe eva. Ẹ wẹ igbava a mu ẹre, ọ wẹ ukpa. Vbe that 30 pieces, ọ wẹ igbava ya pay igho ne a ya mu ẹre. E ma vbe ovbi Ghana ta sẹ, of recent na, which is last week, e ma vbe ovbi Ghana vbe dẹgbe vbe tọ ni. Ọ na wẹ igbava a mu ẹre, the 30 pieces. I gha dighe ukpe ni ikaro yi, vbene I do picture ni ikaro na yi, wẹ ne iran gu mwẹ vẹn. Ẹ, ọ gha mẹ ọ dighe ukpe ni ikaro yi, ghe Juliet, ọ dighe ukpe ni ikaro yi. Ọmọ ne ọ mu ọghe na ye ọmọ uhunmwu. Wa wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Wa miẹn, wan mẹ, u miẹn oghọghọ vbe owiẹ, u miẹn oghọghọ vbe avan, u miẹn oghọghọ vbe avbiẹ hiọrre. E Juliet ọ dighe ukpe ni ikaro yi, ma ọkpa ma eva vbe ughe ukpe ni ikaro. Ighe ukpe ni ikaro gu mwẹ vbe owiẹ, gu mwẹ vbe avan, gu mwẹ vbe avbiẹ hiọrre. Ọkpa okhuo nọ ne ọ wẹ ne irẹn gu mwẹ vẹn ye ẹmwẹ ighe ukpe ni ikaro. Eni ikaro ọ khian ya zọ ẹwe mianmwẹ. Ọ khian ya gu mwẹ, ọ khian ya gu mwẹ ya ne Juliet vbe owiẹ, ọ nọ vbe avan, ọ nọ vbe avbiẹ hiọrre. Rhunmwuda wẹ ma ọkpa ma eva. Owa ma mu ọmwa, iran ya conspire, ne iran ya mu mwẹ uhunmwu rria. I te wan. Ọ sẹ ya rrọọ. Emwa ya miẹn viọ ukpọn gie kẹdẹ rua dee. Eya rẹn emwi ne ọ sunu. Vbene iran vbe ya call Juliet, vbene ọ ya rrọọ vbe iran hẹ. Ne iran do bọsa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie a dee. Eya rẹn emwi ne ọ sunu. I gha dighe ukpe ni ikaro yi. Wẹ ne iran nọ mwẹ, e picture iran da yi na. Wẹ ne iran nọ mwẹ. Ne ọ ma miẹn mwẹ ọghe siẹn ni wa re. I mwẹ erha ne ọ gbinna mẹ, I mwẹ iye ne ọ gbinna mẹ, but erha mwẹ vbiẹ, iye mwẹ vbiẹ vbe emwi ne ọ ye. Iran gbinna mẹ ka sọkẹ vbe avẹ iran gu mwẹ de ye ebe, iran gu mwẹ de ye emwi rri oya. Insult ne I miẹn ye vbe ukpẹ ni karo na, uwẹ Juliet ya gha ye vbe owiẹ, ọ gha ye vbe ava, ọ gha ye vbe avbiẹ ehiọrre. I gha gele ọkpa eva vbe igho ukpẹ ni karo. Ne ima ya rubbish ne imẹ ba. Wẹ ne Osanobua vbe ni karo ne iran nọ mwẹ. Wẹ ne iran nọ mwẹ vbe owiẹ, wẹ ne iran nọ mwẹ vbe avan, wẹ ne iran nọ mwẹ vbe avbiẹ ehiọrre, but ima na ọkpa eva ghe Juliet igho ukpẹ ni karo gue. E Doctor One of Paris ọ tie mwẹ vbe ogiasun. I na wẹ Doctor One of Paris igho ukpẹ ni karo gue mwẹ. I gha ba Doctor, eni karo khian do nọ wẹ vbe owiẹ, ọ nọ wẹ vbe avan, ọ nọ wẹ vbe avbiẹ ehiọrre. I na Doctor One of Paris, ẹ i mọ di igho ukpẹ ni karo yi. Ọ wẹ dọ ne ọ ghi da yi, I na wa dale nọ be Juliet. E Juliet na pick, ọ na tama Doctor wẹ, ah, irẹn ọmọ ne ọ di igho ukpẹ ni karo yi. Igho ukpẹ ni karo gue Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ ghe. E Doctor a wo ghe nọ. E picture ni karo rhie da wẹ na. U gha siẹn, eni karo do siẹn ye ọwọwa. U na siẹn. Emwi ughughan ne u ru mẹ, I hunwan. I hunwan. Vbene u ya tell ne mẹ upside down, emwi ne a ma gie wẹ, u ya to ghe ma mọ mi yore. I hunwan. Vbene u ya fi ovbi gba vbe ra, vbe prayer line ni, I hunwan, Doctor. Emwi ya ne u ru, Doctor, I hunwan. I am not idiot nor foolish. Irẹn emwi ne ọ sunu vbe uwa agbọn. Iye koko mwẹ, ọ settle down koko mwẹ sẹ. Ovbi ugo ne okpẹ vbe khin. Ya nọ ta ghe vbe owu ima. Ne I ya rre prayer line, Doctor ma gu mwẹ mwẹ peace. Wa gu mwẹ ya ne Doctor One of Paris, emwi ne I wẹ vbe owiẹ, ne I wẹ vbe avan, ne I wẹ vbe avbiẹ ehiọrre. Emwi ne ọ solo mwẹ, ọ koko wẹ ba. Emwa khian mu emwi ladian. Ne ọ do ta evba kharre mọ mi yore. E Doctor igbo dan yọ. Ọ na ladian. Wẹ iran do bọ mọ mi yore, a de nọ subscribe. E Doctor igbo dan yọ. Ọ na ladian, mu emwi gie mọ mi yore. Ọ wa ma ka stop ẹ gie nẹ vbe owa. Na ghẹ mu gie mọ mi yore. I na ghẹ tie Doctor ya post emwi gie mọ mi yore. Ọ wẹ irẹn ghi lu address ni. And the other one wẹ mọ mi yore wẹ na ghẹ gie, na ghẹ post emwi rhọkpa gie. I gha ba wẹ, a kharre ni karo ye na. I na ba wẹ Doctor One of Paris. Emwi ne I gualọ a die ẹvbo ebo ne ghẹ sẹ ọmọ obọ. But I ma na ba wẹ, ghẹ te u mu oghe ye ọmọ uhunmwu. Ẹwu ne ọ ghọ mwẹ, o ne u yọ mwẹ re. Doctor, emwi ne u gualọ a die ẹvbo ebo, ẹ sẹ ọmọ obọ vbe owiẹ, ẹ sẹ ọmọ obọ vbe avan, unu ke gbe Osa, u ma gba la zi ne ọ rre uwẹ. Sẹ ẹmwata, Doctor One of Paris. Nene ka ozo rue nu egbe. Sẹ ẹmwata, even every cent. Vbene ọ ghi yan sẹ, emọ mi yore ke do a guan vbe ẹdẹrriọ. Choir master ne ọ ma vbe agbọn. Ọ rhie picture ni karo. Address Doctor, ọ yan ghi do rhie mẹ. E Doctor wa, emọ mi yore wẹ ne ọ mwẹ rhọkpa send emwi gie. Erriọ Doctor khare, I gha ba ẹre vbe owiẹ, I gha ba ẹre vbe avan, I gha ba ẹre vbe avbiẹ ehiọrre. Erriọ Doctor One of Paris khare. Ọnii na vbe bolo fua. Ne I vbe mu gie na. Ọ wẹ mọ mi yore, ọ irẹn ke suẹn guan sẹ. Ọ wẹ irẹn ghi rre address ni, I gha ba Doctor vbe owiẹ, I gha ba ẹre vbe avan, I gha ba ẹre vbe avbiẹ. Ọ wẹ irẹn ghi rre address ni, ọ wa ma vbe ọ ghi rre owa ni. So for that reason, a ghẹ mu emwi gie, levba rre. Ena wẹ okay, e wa la ẹrọ. Just for you to have peace of mind. Ne I mwẹ peace vbene uwẹ mwẹ uwẹ, e problem ẹrọ. It shows u ma ho ne ọmọ rhọkpa ghi mu emwi gie mọ mi yore. Because you are the boss. After Mummy Iyore, you are the PA of Mummy Iyore. Wọ ghi te ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe prayer line. Emwa hia ni rriọ, ni susẹ ye prayer line, iran ghi mwẹ ọdakha vbe evba. Avbe dede hia fẹfẹfẹ, iran rhie egbe iran lẹ o. Wọ ọkpa, ọ ghi mwẹ ọdakha. Emwi hia ne u ru iran re, ohan gi iran guan because Mummy Iyore ma believe ọmọ rhọkpa. He only believe Doctor One of Paris. Emwi hia ne Doctor One of Paris ta, ọ the final say vbe prayer line. Ọmwa rhọkpa nọ. And emwa avbe khian complain, Mummy Iyore gbe odan yọ. That is the truth. Ẹko ne ọ gu Doctor One of Paris gu. A ghẹ, a biẹ ọmọ ọkpa hẹ oya ghi rre. Ọ gha ladian vbe prayer line, ọ khian do guan, instead ne ọ ya wẹ emwa eso, ọ wu uwa hia fẹfẹfẹ. Because ẹwe gu guan vbe prayer line, owan gu guan vbe prayer line, ọmọbọ gu guan vbe prayer line. U khian ni monitoring spirit lele media ya. Ivbi ẹre gha, emwa comment ye video, u ya report. U tale iku oghe ke ne ivbi ẹre oke ne iran ma ru, u tale hia. Because u rre evba vbe kie prayer line ni. U rre evba vbe susẹ yọ, Doctor. U rre evba vbe susẹ yọ. Be careful. Ma dẹghe vbene I da yi na. Be careful. Vbene a ya bu ohin, erriọ imẹ ya bu ẹre na. Be careful, Doctor One of Paris. Ẹmwẹ rre iye lovbiẹ obọ. Ẹmwẹ ọ rre iye lovbiẹ obọ. Be careful. Emwa do ne Mummy Iyore ye obọ. You will come out from nowhere. Wẹ ọ hẹn eke ne a na dẹlẹ emwi ughughan. Emwa ni ghi khian emwi, eke ne a na wa na ya. As far as ma ya yan prayer line ni, ẹ Mummy Iyore ọkpa yan prayer line ni. Everybody is entitled to come and ask Mummy Iyore. Iye khian emwi na na, khian emwi na na, khian emwi na na, khian emwi na na. Which she always did. Mẹ mo ghe yọ ma hun. Ẹ sa mo ghe ba mẹzẹ. A doctor, ọdọ ẹjẹ Mummy Iyore fi worry vbe prayer line. That is me, and I will stand by my words, and I will never, emwi ne I ta vbe khare enikaro, I ya ye vbe a ra khare Mummy Iyore, I ya ye vbe repeat ẹre. Emwi ya fi worry, all in the name of Doctor One of Paris. Emwi ya fi worry, all in the name of Doctor One of Paris. Doctor One of Paris ma gie ma mwẹ ọghọghọ vbe prayer line. Emwa khian send emwi gie, ọ wẹ na ka send emwi gie Mummy Iyore, ọ wẹ na ka snap ẹre ne gha ba ẹre, ma da rhie picture enikaro. Na ka snap ẹre na ke do mu gie Mummy Iyore. Ẹyẹn ke ni ẹghẹ nẹ, a vbe mu gift, Iyogie is entitled to receive every gift coming from all over the world. Iyogie, ọ receive a gift ya nọ rre. Ne irẹn ma ghi like vbe ọ do ya ko ne emwa vbe. Ne irẹn like vbe ọ viọ la owa. Emwa ya ne ọ do a tu irẹn, ọ khian gha collect a gift ni. Edo State na wan. In and out of law, tradition. I know it. Doctor, stay away from me. Stay away. Ọkpẹ ne u ke rhie mwẹ uhunmwu wa. But Osanobua ma kue yọ wẹ, ọ ghe khọ mwẹ, ghe ghi mwẹ khọ ne a ya rria. Egbe mwẹ ya lele Mummy Iyore khian, de khọ mwẹ ya lele. I gha mwẹ emwi ọkpa ni ka ya ru Mummy Iyore khọ. Ne unu zẹ mwẹ kpokpo ba, wẹ ne enikaro nọ mwẹ. I gha ka suẹn ne Mummy Iyore vbe ka zẹ kọsọ ekọmọ ba be, wẹ ne enikaro nọ mwẹ. I gha ka, wẹ ne I bring Mummy Iyore down, o zẹ kọdẹ, wẹ ne enikaro nọ mwẹ. I gha ka kpọrọ ne ọ si ugbe Mummy Iyore dẹ, na wẹ ne nokpia wẹ Mummy Iyore mwẹ, nokhuo wẹ Mummy Iyore mwẹ, wẹ ne enikaro nọ mwẹ. Doctor One of Paris. Ẹmwẹ ọkpa tama mẹ wan gha sẹ kuọ ghi khin. Stay away from Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. U remote iran ya ni kẹ, you can never remote me. You can never remote me. You can never remote me. Vbene u ya fi ẹmwẹ werriẹ, vbe te ya ma wẹ, u oghe te I gha to oghia. U na gie ogiogie. Mẹ a ghe wẹ, I gha ru ọmwa ne u khin. I gha ru ọmwa ne u khin. So, vbene uwa ya mu mwẹ kiria, owẹ gualọ, just ne Mummy Iyore na wa advert mẹ, a owẹ na rhie avbe uhunmwu, owẹ a ko. Ọ tian mwẹ vbe live video, ughọghọ, ota aro kpọ di ogun mwẹ. Mummy Iyore a wa suẹn ne mwẹ fo, ota aro kpọ di ogun mwẹ. U wa gbẹn kpe silly audio, u gha kpe ya gu mwẹ vbe kene I tota yi. I gie kua. Doctor, your evil will soon catch up with you. Your evil doer will soon catch up with you. I promise you that, ma khare enikaro. Emwi ya ne u ru, ọ rere vẹ gbuẹ. Emwi ya ne u ru, a na gha gualọ ẹmwata ne ọ rrọọ, a khian ghi miẹn. Erriọ ọ gha ye vbe ẹtin Osa vbe ẹtin enikaro. Ma dẹ vbene I ya ta nẹ, gha mwẹ evo mẹ dida Mummy Iyore, ne enikaro gu mwẹ miẹn oghọghọ. I mwẹ evo mẹ dida, ma suẹn ne ẹvbo da, guakọgua. Wẹ ne iran ru mwẹ emwi. A Doctor One of Paris, ẹ si mwẹ vbe evẹn. Doctor One of Paris, ne ọ viọ okhuo, ẹ si mwẹ vbe evẹn. I story wẹ from the beginning to the end. Ẹ si mwẹ vbe evẹn. Stay away from me. A lalo ni sẹ okhuo. Mẹ lalo ni sẹ okhuo. Ekhuo ẹre uwẹ o, wẹ a ladian do preach, preach, preach rriẹ. Ọvbokhan uwẹ ne uwẹ rhie ye owa. Rẹn rre prayer line Mummy Iyore a. Ne emwa khian na do wẹ emwi. Uwa ma ne rre prayer line, ọdafẹn ọnrẹn ma na deba vbe okha, ẹ ti wẹ ne anything vbe prayer line. Ọvbokhan uwẹ ọ lele prayer line Mummy Iyore a? The answer is no. Ọ lele prayer line Mummy Iyore a? Doctor One of Paris. The answer is no. Ẹ lele prayer ni. But wẹ ma, u ma guan yọ wẹ. U ma guan yọ wẹ. Emwa gbe gbe vbe comment section, Doctor One of Paris. Uhunmwu. Mummy Iyore a reply iran ya vbe comment section. Wa isi ovbi rri gbọvbara ni, iran i gha attack wẹ ye emwi ne u ru. Uhunmwu, Doctor One of Paris. Ghe ma ose, ma ovbi aghan ne okpe ni, ne uwẹ te wẹ emwi vbe owiẹ. I na ru wẹ khọ ua na te ru mwẹ emwi. I ma na ru wẹ khọ ọghe ọmwa mu ọmwa, ọ ya wẹ ke emwi ya ne u ru. Enikaro khian nọ wẹ vbe owiẹ, iran nọ wẹ vbe avan, iran nọ wẹ vbe avbe ehiọre. A lodo Osa dẹ na lele. A Doctor One of Paris wẹ irẹn give enikaro mwẹ oghọghọ. A Doctor One of Paris wẹ irẹn give enikaro mwẹ peace. Ne I kie YouTube, ọ monitor ya lele ya, erhan vbe rhie khian. A gha comment, ọ do turn ẹ upside down, yi ivbi ẹre yabọ. Ọ do turn ẹ upside down. Because ohan give ẹre guan. Because Mummy Iyore khian believe iran. Ọ believe Doctor One of Paris. Ẹhẹ, ọghe okiekie a yoro gbe dọn owa. That is the real truth. You don't have right. to be telling Mummy Iyore who he will collect gift from or who he will not collect gift from. Iyogie nọ, wẹ ne iran ke otọ nẹ do kọlọ ne iran nọ, nọ di iba ẹmwẹ ni ta na. Iyogie is entitled to collect every gift from anybody. Normally, me like it. Ne irẹn na vbe ya ladian ni, ọ leke ne emwa na beg igho, ọ vbe ya ne iran, ọ ya ko ne emwa vbe. Erriọ ya wẹ. Erriọ ya wẹ, ọmwa ne ọ kpaegbe vbe owa, ọ na ye ghẹ de emwi, ọ love Mummy Iyore ọ na wẹ. Ọ love Mummy Iyore ọ na wẹ. Ne u gbẹrẹ ivbi Doctor One of Paris, ọ wẹ ọ yan prayer line. Gbẹrẹ ivbi ọghe wẹ tua gbe, ọ gha too much gbe ghi tian o. Ọ gha bun gbe, ẹ ghi tian o, Doctor One of Paris. Ọ gha bun gbe, ọ ghe ne u ta hia. Eya khian vẹ gbuẹ. And ọ khian vẹ gbuẹ, u miẹn ne ọ siẹn nuẹn vbe iyeke. U miẹn ne ọ siẹn nuẹn vbe ẹdẹ ne dọ. Ọ ghe ya ne u ta hia, te ya vẹ gbuẹ vbe ẹtin Osanobua vbe ẹtin enikaro. Eya khian vẹ gbuẹ. Ẹdẹ ne uwẹ call mwẹ vbe a tama wẹ. Ẹdẹ ne uwẹ call mwẹ vbe a tama wẹ. Ẹ ti tama wẹ wẹ, emwi ya ne u talọ na, ọ họn ogho dan khin. Vbene u ya fi ẹmwẹ werriẹ ye emwa nu. I talọ ya ma wẹ, I ma ba wẹ. Ma da deputy enikaro. I ma ba wẹ. Vbene imẹ da yi ne ọ họn gu wẹ da yi Doctor One of Paris. U ma na lo vbe la vbe. Vbene imẹ de picture na yi na. Vbene imẹ ya ya ju la mwẹ sin. Ọ họn gu wẹ da yi Doctor One of Paris. Di mẹ ba wẹ vbe mẹ ya ni talọ si ẹn na. Take time. Take time. When you touch the tiger tail, it will hurt you badly. Take time, Doctor One of Paris. You has been remoting the rest. You can never remote me. I am had it up to you. Doctor One of Paris. Wa remote iran ya vbe prayer line. You will never remote Osawe ni gha zo. Mọ wa ikun ni ọba ya mu ege nọ ma. I tell you, the video has been played. Emwi ọ vbe ye rua Doctor One of Paris. Na, na, na. Ọ ghe repent your bogi vbene. Ma gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. De emwi ne I ru ẹre Doctor One of Paris? Vbe a ru ẹre vbe okpia, vbe a ru ẹre vbe avan, vbe a ru ẹre vbe avbiẹ yọrre Doctor One of Paris? Ne u ma na gu mwẹ mwẹ ọghọghọ. Ne u ma na gu mwẹ mwẹ ọghọghọ. Mummy Iyore, ovbi ẹre rre emwa na na. Ọ ma vbene u ya kpọdi ogi ivbi ẹre ya ni tota. Ọ ma vbene u ya fi ẹmwẹ werriẹ yi iran nuẹ. Ọ ma vbene u ya tọn ẹmwẹ upside down hẹ. I gha ba wẹ. Enikaro ne ọ gu mwẹ ọghọghọ. I ma na ba wẹ Doctor One of Paris. Emwi ne u gualọ a die ẹvbo ebo na, ẹsẹ ọwọbọ. Ẹsẹ ọwọbọ. You have been turning the whole place upside down. But ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ma wẹ, ọ ya ta vbe ẹki Osa. Anybody no believe in you wẹ. Doctor One of Paris, wọ na Mummy Iyore khian, ọmwa vbe ọ na Mummy Iyore. Doctor One of Paris, wọ na Mummy Iyore khian, ọmwa vbe ọ na Mummy Iyore, because irẹn ma keep a secret ọghẹ ne egbe, ọwọ ma gbọn rre evba, ne iran ta ẹmwẹ ma. Ọ ya tama Doctor One of Paris. E Doctor One of Paris ẹkpa, ọ bu ivbi ẹvbo gha ne okpẹ o. Ọ na ne emwi ya fẹfẹfẹ, ọ na na. Doctor, take time. Take time, Doctor One of Paris. Take time. Because vbene imẹ ye na, imẹ ta, e Mummy Iyore almost ji my heart jula mi. Almost ji my heart jula mi because emwa vbe do guan vbe akhara ẹre, ọ rhie picture ni ka o da yan. Ọ rhie da mẹ ne Osawe ni gha zo wẹ ge ize nunu mwẹ. Ọ rhie da Doctor One of Paris, uze nunu wẹ. Ọ rhie ne Juliet One of Victoria, vbe ẹmwẹ ukpẹ ni ka o. Ọ ze nunu ẹn, erriọ ẹmwẹ na ya de okay. Dandan ọ ghẹ ze nunu ẹn, na ghẹ nene ikaro a gu vẹn vbe uwu ima eha. Na ghẹ nene ikaro ne ọ to ghe vbe uwu ima eha. Na ghẹ ọmwa ne ọ to ghe vbe uwu ima eha na ne ọ rre otọ na. Na ghẹ ọmwa ne ọ to ghe. E picture ni ka edayi na. Erriọ ya ya ne erhunmwu vbe ogiasọn. I gha rẹn ọkpa eva, accusation na mu yọ mwẹ uhunmwu. Nene ikaro ne ọ zẹ orhu ne iran gbe. I ma na ọkpa ma eva, ẹmwẹ ọghe a ye vbe orhu evbu mwẹ. Ẹre na ya wegbe. Ẹre na ya wegbe Doctor One of Paris. Vbe ẹdẹ ne uwẹ call mwẹ, mẹ a tama wẹ. I na I ka miẹn na hia nẹ vbe obọ wẹ. I ka miẹn nẹ vbe obọ wẹ. E Mummy Iyore rre ma, ovbi ẹre ma kpa eva. E Doctor One of Paris ọ kẹria ne ọ rre prayer line. Ẹ rre emwa na na, ovbi ẹre ọ ma ọkpa ma eva. Ne doctor tama ẹn, ọ believe. Ovbi ẹre rre ma, ọ ma ọkpa ma eva. E doctor, ọ khian ni ma bo guardian lele the media hia fo. E Doctor One of Paris, ọ khian ni ma bo guardian, ọ khian ye media hia fo. Ọ gha monitor e YouTube emwa vbe ẹre na. Anything ne ọ miẹn vbe YouTube, a wa comment. Ọ rhie emwi ene membership. Ọ rhie bu e Mummy Iyore. Ọ tale emwi ughughan ke ne ọ miẹn, ke ne ọ ma miẹn. Ọ fi ehia wo rhie yi ivbi ẹre ya bọ. E Mummy Iyore do a mu ohu. Ọ ti ke wẹ ma ta nọ. Doctor One of Paris ghe ma ose. Wẹ ghi mẹ vbe ọmwa nọ hẹn, ne ọ miẹn ẹmwata, ọ tie ọrọrọ. Wẹ ghi mẹ vbe ọmwa ne ọ miẹn ẹmwata, ọ turn upside down. Wẹ ghi miẹn vbe ọmwa ne ọ miẹn ẹmwata. Iye mwẹ wa vẹn, otọ gha vẹ. A si adẹn, all the whole proof will be coming out. A gha si adẹn, adẹn gha si ohun Doctor One of Paris. Wa ẹko ta ẹmwata ma Mummy Iyore. Ta ẹmwata ma Mummy Iyore. Wẹ owa ọmwa mu ọmwa, ọ ya do ẹki ne udo ni. Owa ọmwa mu ọmwa, ọ ya do ẹki ne udo. U ma na ta ẹmwata, enikaro gu ẹe miẹn oghọghọ vbe owiẹ, ẹ gu ẹe miẹn oghọghọ vbe avan, ẹ gu ẹe miẹn oghọghọ vbe avbiẹ hiọrre. I know what you did. I wa emwi ne u ru Doctor One of Paris, and vbe time wẹ one on one, I ma ba wẹ. Vbene uwa ya call, I na ta te ta levbi ya ni a ta lọ ma wẹ ma wẹ. I ba wẹ a Doctor One of Paris. I ba wẹ a. I na call ne uwẹ call na. Gu mwẹ tama wẹ vbene ọ ye. I ma ba wẹ. Wẹ kpa, u na send avbe video hia fẹfẹfẹ, I na gie. Emwa gha call mwẹ. Wa na vbe miẹn ẹdẹ, vbe ọ vbe sunu, ọ wẹ Doctor One of Paris ọ send ẹre gie. Emwa gha call mwẹ, vbe ọ sunu, ọ wẹ Doctor One of Paris ọ send ẹre gie. Mẹ na i do, ẹkpo ni ya mu nene emwi, I na do, God bear me witness, I snap ẹre ye otọ. I send ẹre ne Mummy Iyore ne vbe WhatsApp vbe abọ. Ọ vuọn. Ẹkpo ni erriọ ye vbe otọ. Ọ vuọn. Ẹkpo ni te ọ vuọn. I don't know what conspire between what Doctor One of Paris video to Mummy Iyore or what he did not video to Mummy Iyore. Ẹkpo ni erriọ ye vbe otọ. I send ẹre ne Mummy Iyore vbe WhatsApp. I send ẹre ne Mummy Iyore vbe WhatsApp. Ọ ma mu emwi gie ọmwa. Uhẹn, uwa, iye mwẹ wẹ ofẹn ne ọ rre owa, ọ tama ne ọ rre eghe emwi rre owa. Doctor One of Paris, ya wẹ, ne Solomon kuku owẹ ba. Imẹ send nene ẹkpo ne Mummy Iyore nẹ ba. Ẹkpo ni vuọn. Wa mu ladian vbe na. Mummy Iyore la wo wo je mẹ ni yo gi. Mu ẹkpo ni ni send ye wẹ WhatsApp mu ladian. Ne u gie mẹ di ọwọdi, emwa ya ne ọ ghi de emwi. Ne ọ ghi duẹki, ne ya do guan ye matter na. Ya khian mu emwi gu ẹsọn another different case. Vbene I ya khian rhie ya package ya, ivba mẹ ya ye uwu ẹkpo ni, send ẹre gue. On my own side, ya khian mu emwi gu ẹsọn another. Emwi na dẹ ya mwamwa ye evba. I khian do fi ibeleku or whatever. Ẹkpo ni mẹ mu gu ọ vuọn. Ya ghi mu ẹre ye wẹ WhatsApp, ne u ghẹ ẹkpo ni. Vbene I ya ya mu ẹguẹ, I ba wẹ a? The answer is no. The answer is no, Doctor One of Paris. Stay away from me. I gha dẹgbe miẹn wẹ, u dale ne ọ ba mẹ. You are a goner. I gha dẹgbe miẹn wẹ, u dale ne ọ ba mẹ. You are a goner. Ẹdẹgbe dale ne ọ ba mẹ rre. U gha dẹgbe dale ne ọ ba mẹ. Evba ya nẹ, imẹ emwi a miẹn vbe egbe. Wa tama Juliet ne ọ rhie igho ukpẹn ni ka ogu uwa. Because emwi ne ọ sẹ ne I na wẹ ne I pay igho ni kẹdẹ rua dee. Mummy Iyore mẹ ọ sue ni ẹgi ne ukpẹn ni ka o. I siẹn emwi ne ọ ma wẹ ọmwa ta. Ọ ya mwẹ vbe pay ne iran ya, I ghẹ ọkpa vbe ẹdẹrẹ, ọ wẹ irẹn vbe dẹ vbe obọ ọmwa vbe nẹ. I gha ba ẹre, ọnii a do zẹ osẹ, ọ wẹ a rre la Mummy Iyore ne na call irẹn. Ọ ma vbe ne I vbe mu ukpọn na of recent na, Victoria ma vbe ye. Ọ do zẹ osẹ. Egẹ na nọ vbe rre Victoria vbe ma na, mẹ ọ vbe rhie igho nẹ werriegbe. Iran ya ladian do zẹ osẹ. Juliet igho ukpẹn ni ka ogue. Ọ ma ho ne ọ release ẹre ladian. Emwi ya ne uwa ma ma, ọ khara yan wa ya. Ọ khara yan wa ya. Asọn vbe avan, a vbiẹ hiọrre. I gha ba wa vbe emwi ni kha lọ na. Osanobua vbe ni ka ne ọ zẹ orhu ne uwa gbe. But I ma na ba wa, egbe gbe ọ gha yan uwa vbe owiẹ, ọ yan uwa vbe avan, ọ yan uwa vbe avbiẹ hiọrre. Erriọ ọ gha ye, wa dẹgbe mwẹ ọghọghọ. I na ba wa, Juliet vbe Doctor One of Paris, I gha ba wa eva. Ẹmwẹ oghe gha rrie vbe orhu evbu mwẹ, ẹ na ya wegbe. Ẹmwẹ oghe, ọ gha ye vbe orhu evbu mwẹ, ẹ na ya wegbe. Ivbi ugo hia iran wa erha mwẹ te uwẹ. Ẹke ne a na to oghe, count me out. I gha ghe wẹ odẹ ni lele khian, I do miẹn wẹ conspiracy ọrọ, all the time ye ko gbene egbe mwẹ ye egbe. Ẹzọ, vbene imẹ ye na, ekhọe mwẹ ya ya ta, and I still stand with that uwa baba na. I love Mummy Iyore ya sẹ do fo. Ekhọe mwẹ ya ya ta. And egbe mwẹ ya ya ta. But ọ ma mu oghe yọ mwẹ uhunmwu. I must siẹn hin uhunmwu ẹre. Ọmọ rhọkpa ẹ ti ba mwẹ ogia siẹn. Ọmọ rhọkpa ẹ ti, ẹwu ne ọ gho mwẹ a yọ mwẹ. Ukoki ne ọ gho mwẹ a yọ mwẹ. Emwi ne ọ gho mwẹ a yọ mwẹ. Eni ne ọ gho mwẹ a tie mwẹ. Okpia okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn mu he mwẹ ni ne ọ gho mwẹ, ọ gha he egbe eni ni. Okpia okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn yọ mwẹ ẹwu ne ọ gho mwẹ, ọ gha ye egbe ẹwu ni. Okpia okhuo nọ, ne ọ wẹ ne irẹn mu ẹmwẹ oghe yọ mwẹ uhunmwu, oghe ni a ya, ọ ya sẹ ẹwu sa agbada si Sokoto. Erriọ ọ gha ye vbe owiẹ, erriọ ọ ye vbe avan, erriọ ọ ye vbe avbiẹ hiọrre. Doctor One of Paris, ta ẹmwata ma Mummy Iyore. De ọmwa mu ọmwa ya kpọ dio ni gie Mummy Iyore. De ọmwa mu ọmwa, ọ ya fan ni hẹ ni, because Mummy Iyore wa tian mwẹ, azẹn la nodẹ ọmọ wu vbe na, azẹn ne ọ la nodẹ ọ gbọmọ. Azẹn la nodẹ, ọmọ wu vbe na. Azẹn ne ọ la nodẹ, ọ gbọmọ. Emọ mi zọrọ wa tian mwẹ vbe live video, họn ghẹ. Ọ wa tian mwẹ vbe live video. Rẹn na ma mi vo nọ, ne ọ ru later vbe ẹdẹ ghi gbe. Ghe emwa ose. Ma ovbi aghan nọ kpe ni. Ma ovbi aghan nọ kpe ni. Ma vbe Mummy Iyore, ma i ti gu one day. Okpia okhuo ne ọ wẹ ne irẹn la kpe ma vbe Mummy Iyore, ọ ye uwẹ tae. Ọ ye uwẹ tae. Ma vbe Mummy Iyore ti gu one day. I have to clarify my mind, emwi ne ọ concern ukpẹn ni ka. Okpia vbe okhuo ne ọ wẹ ne irẹn la kpe ma vbe Mummy Iyore, te ọ ye uwẹ tae. Iran rre evba vbe ihe Mummy Iyore. Iran rre evba vbe ihe Mummy Iyore. Okpia okhuo nọ ne ọ wẹ ne irẹn ya mu oghe ne ima obọ, ima owọ ẹre. Jọmwọ uhunmwu khare Mummy Iyore. Uwa ye uhunmwu wẹ tae, and uwa ye uhunmwu wẹ sẹ fa. Vbene I tae vbe owiẹ, vbene I tae vbe avan, vbene I tae vbe avbiẹ yọrọ erriọ ọ gha ye. Ma vbe Mummy Iyore ti gu one day. Mummy Iyore remain the best to me, kọnsọn kọnrre. Ọmọ a wa mwẹ vbe orhiọn wi ma vbe Mummy Iyore ọ khian gui. U rẹ kie ghẹ. Ma vbe Mummy Iyore ti gu one day and I still stand by my words. Emwi ne a talọ ma rẹn, ovbi ẹre talọ. Emwi ne a mwamwa ye otọ, ovbi ẹre danmwehọ. That is the truth. Ma vbe ọre ti gui. Unu ya ya ta, ndegbe mwẹ ya ya ta. Ọkhọn wa, wa lẹ oye kavashan, wa ru emwi ughugha, I don't care. Ọmwa ne ima vbe ọre wa mwẹ shu, ọ Doctor One of Paris. Doctor One of Paris, e ma vbe ọre mwẹ shu. And okay, ma vbe ọre na vba gbogbo do khian. Not until ọ ya tama emwa wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Not until ọ ya ta wẹ te irẹn ba queen ba hie, e doctor mwẹ ọghọghọ, owiẹ mwẹ ọghọghọ. Ya khuẹ, I gha họn ọkpa rẹn eva vbe ne doctor ya ba emwi ya ne ọ ru mwẹ. Wẹ ne Osanobua vbene ka ozorhu ne doctor gbe. I ma na ọkpa rẹn eva ghe ọmwa mu ọmwa, e doctor ya gu mwẹ vẹn vbe owiẹ avan avbe ẹhiọre. Obalọ ne u si yọ mwẹ gbe doctor, wa miẹn times 100. Ẹtiẹn ni ka ọ ya nẹ. Wa miẹn times 100. You understand me now? So wa miẹn times 100. Wa wa mu ẹvbo orhiọn wẹ because of Mummy Iyore na. I no come out because of Mummy Iyore. Unu ya ya ta, ndegbe mwẹ ya ya ta. Ọmọ rhọkpa ti si ẹzọ ne ima vbe Mummy Iyore. Unu ya ya ta. Because ẹmwẹ sẹ dọe. E video ne uwẹ ne iran viọ ladian, iran viọ ẹre ladian nẹ. Ọ vbe ye orhu Doctor One of Paris. E video ne uwẹ wẹ ne iran kpe nuẹn, iran viọ ẹre ladian nẹ, Doctor One of Paris. Vbene u ya call emwa rhie number mwẹ ne iran vbe Spain ni gie ogbẹ. Doctor, take time. Take time. Vbene u ya gha video ni ne emwa, ne ọ ghe Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. Ẹ gberra Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie vbe ẹdẹ a gbe. Emwi ne ọ gho mwẹ, Doctor One of Paris, ẹ gberra mwẹ vbe ẹdẹ a gbe. Ka ye orhiọn vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ne ọ ghi mẹ ne Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, ẹ gberra mwẹ vbe ẹdẹ a gbe. Emwi ne ọ gho mwẹ, ọ ti gberra mwẹ wẹ ne ọ bọ ọmwa vbe, because it does not belong to me. That thing does not belong to me. Juliet One of Victoria, return igho ukpe ni ka o. Return ẹ. Juliet One of Victoria. Return igho ukpe ni ka, eni ka ọ ke do zọ wẹ wẹ mianmwẹ. Ẹ gi irẹn mu emwi ne ọ gho mwẹ yọ mwẹ uhunmwu. Ẹ gi irẹn mu emwi ne ọ gho mwẹ yọ mwẹ uhunmwu. Ẹ gi irẹn mu yọ mwẹ uhunmwu vbe owiẹ. Ẹ gi irẹn mu yọ mwẹ uhunmwu vbe avan. Ẹ gi irẹn mu yọ mwẹ uhunmwu vbe avbiẹ hiọrre. Return igho ukpe ni ka o gie ivbi ẹre hia. Return ẹ. Last week, e ma vbe ovbi Ghana vbe da guan fo. Ọ na wẹ 30 pieces, ọ wẹ irẹn ye mwẹ up to 100 pieces. Ọ wa ma viọ ukpọn vbe Spain vbene imẹ guan na. Ovbi Ghana wa miẹn mu ukpọn gie ọmwa vbe Spain. Ọ ma rere, iran ma rere do deliver ẹre. Ọ na request igho, irẹn na return igho gie. Irẹn ghi return igho gie na, iran na ye dẹgbe do deliver ẹre nẹ. Up to today, the person ma mwẹ ne ọ khin o. Ọ wẹ data sẹ ya vbe ya gu irẹn, ọ wẹ Spain ye. Wẹ ma na rhie igho ni gie ovbi Ghana vbe Belgium, wa wan mẹ te uwa lo vbe la vbe. I don't know you. Ọ wẹ Spain ye. I don't know you. But ọ wẹ iran viọ the proof ya ladian. Wẹ as far as Spain ye, mẹ wẹ ne ọ viọ ladian. Viọ mu, rhie igho ni werriegbe gie, as far as ọ ka return igho gu, ọ ke do receive ukpọn na. Return ẹ. Because ọ wẹ iran rhie, ọ wẹ iran viọ data si wẹ ne ọ gbalegbe. Then iran rre odiọ Spain. I pray, u gha họn egbe uẹ. Go and return that money to Ghana man. Return ẹ. Because ne ọ rẹn igho, ẹ rhie amwẹ igho wa. Ne ọmwa ne ọ rẹn igho, ẹ rhie amwẹ igho wa. I know you too. Emwa gha give a testimony vbe prayer line. Wa giagia, wa ya gha ẹre ne emwa. Wa giagia, wa ya gha, emwa gha contribute, emwa gha pay igho, wa giagia, wa ya send ẹre ne emwa. Ọlọghọmwa ne ọ rhie iran ni egbe, wa viọ ẹre. Izobo ne ọ te sẹ eke ne iran ye, wa mu. Ukoki ne ọ ghi, ne ọ te seke ne iran egbe, ọ wa hẹ ẹre. That is the truth. But be careful. Ẹmwata I wa tama uwa, wa be careful. E live video mwẹ, eya na ti defend egbe mwẹ. E live video mwẹ, eya na ti defend egbe mwẹ. Live video mwẹ. A ofẹn ne ọ rre owa, a ọtẹn mwẹ ne ọ rre eghe mwẹ rre owa. Take time. Mẹ a gualọ otu uwa, ọ ma take mwẹ 1 minute. Take time. Hello, Jay. Okay. Ọ ma ye. Ọ gha wẹ ya miẹn alert vbe phone mwẹ. Ọ ma ye. Edobo erọ ye. Idobo erọ ye. Idobo erha egbọn. Idobo erọ ye. Kọ ye. Iran mu ẹwẹ guẹ vbe na ọ gha khuẹ. Kọ ye, wẹ sẹ o. A khuẹ ya post ehẹn nọ rrọọ, abi ne I mudia nọ, ni. Ọ ma ye, dobo erha egbọn. Kọ ye, wẹ wẹ sẹ sẹ ye. Kada, kada. Kọ ye. Ivbi Ẹdo ne wa ghere. Ne imẹ ye ta vbe uwẹ mẹ ye ta. Emwi ne dọtọ, ọ kẹria ne dọtọ o, ọ khian degbe uẹ. Ọ degbe uẹ vbe owe, ọ degbe uẹ vbe avọ, ọ degbe uẹ vbe avọ yọrre. All eyes on you. Vbe ẹtin Osa, vbe ẹtin enikaro. All eyes on you. Wẹ te mu prayer line ni gbe otọ. Otọ ne do, ehọ mwẹ vuọn. Wẹ te mu egbe otọ, take it or leave it. Emwa khian de emwi, u kue ne iran dẹ. Nọkpa khian post emwi, u kue ne iran post. Ẹghẹ ne ọ na, ne mummy Iyore na mu emwi lo obọ agbọn ima rre, a ma miẹn nonsense na. A ma miẹn nonsense na. Ọ wẹ ọ khian ghẹ mu van mwẹ owa. No, I need to clarify myself. Iye mwẹ wẹ, ẹmwẹ ilẹgbe na, a ghi miẹn ne ọ ghi do a zẹ ne unu ọmwa ke ọmwa vbe, a ghi miẹn ne ọ ghi do a zẹ ne unu ọmwa. Vbene imẹ ye na, imẹ wa clarify egbe mwẹ na, ọ ghẹ zọ. Emwi ne I ya te clarify egbe mwẹ, since emwi ne ọ, emwi ukpọn 600 years ago, iran wẹ iran miẹn mwẹ, iran miẹn mwẹ re. Iran wẹ iran zẹ igho mẹ, I na clarify egbe mwẹ wẹ igho ukpe ne ka ru igue mwẹ. A doctor a wẹ irẹn ma rẹn ekpa ẹre. That means a doctor is a big liar. A doctor a wẹ irẹn ma rẹn ghi mẹ mu irẹn ye lie, I na tie ọmwa ne ukpe ne ka ru igue. A doctor is a big liar. Akhare ne ka ru, I na vbe call, I na gu a doctor guan vbe ẹdẹrẹ, I na call ọnii ọmwa. Ọnii na wẹ ekun ne igho ukpe ne ka ru igue, irẹn gue. De iran te zẹ egbe wẹ ne iran do rhirhi iran. I na nẹghẹ I gha guan vberriọ. Igho ni kpẹ sẹ nẹ. Rhie mu ukpọn gie ivbi, gu mwẹ ni gu mwẹ gha re ne ivbi ẹre. Because I da rhie ẹvbo na vbe ẹghẹ ne ima i rhọkpa. I da wa rre, Osanobua dẹghe mwẹ, ne ka ru dẹghe mwẹ, ima i rhọkpa. Ọ sẹ ne ọ na sẹ obọ. Ẹni mẹ ye, emwi ya na de okay nẹ na. I can do anything by myself this time. Before, I da rre, I ma vbe na wẹ hẹ. Ọ ya mwẹ tie ẹre wẹ okay. Since evba ni na ka ya de emwi vbe I gha rre ẹvbo na. Ọ ya rhie account ọghẹe ladian. Emwi ne I ya dere. Wẹ imẹ ọkpẹn ni ka gu ọ gbe 1 month, a viọ rre, vbe a ghi yi ghi iran ya ru. I wa ne ọ ye uhunmwu ẹsẹ fa. A ma yan ru, a ya ru ẹse. Ọ siẹ ne Osanobua na miẹn na zẹ orhu mẹ gbe sẹ vberriọ. Iran ghe khe mọ ghe vbe ogiasọn. De ọna ọmwa, oghọ ta, ẹmwata ta. Emwa eso rrọọ, iran ti do ukpe ni, picture na yi, because it carries a lot of powers. Iran sẹtin da yi. So vbene imẹ ghi ta ẹmwata na na wẹ, vbene imẹ ghi ta ẹmwata na wẹ ghe, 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 I clarify mind mwẹ nẹ. E na khin. Ọghe uwa, wa mwẹ vbe orhiọn wẹ ima vbe mummy Iyore, ima gui, you are a liar. Ma vbe mummy Iyore gui one day, and I will never be. You are a liar. Emwi ne imẹ a, ne mind mwẹ mẹ do clarify. E mummy Iyore ma emwi ne ọ sunu vba. So, mọ emwi ne ọ sunu vba. Emọmọ Iyore na tama ẹn, ovbi ẹre believe. So, mẹ khian gu irẹn gui. I gu ẹn gui. Emwi ne a tama ẹn, ọ yayi. Na ye ẹmwẹ ọnrẹn yi nẹ ba mwa oghe. Ẹmwẹ oghe a ye vbe orhu mwẹ na wegbe. So, e doctor mwẹ skin a rhie imoto mwẹ. Ẹ ya gualọ iwinna vbene I ka tama wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ya gualọ iwinna. Ya gualọ iwinna ru Doctor One of Paris. I wa ya khian okpọ ọmwa fo, because uyinmwẹ dan ne ọ rrọọ wẹ hin, ma te zẹ owẹ gie. Uyinmwẹ dan ne ọ rrọọ wẹ hin, vbe wa ya gbe Central. De, e ya khian okpọ mwẹ, e ya de okay. U ma te zẹ owẹ gie. Ya gualọ iwinna winna Doctor One of Paris. Ya gualọ iwinna winna. Ne u sẹ palọ ne u vbiẹ rae, ne ekhue rua o. Okhuo gue wẹ vbe owa, iwinna gun chọn, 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 chọn. I ma vbe okpia vbe to oghe, gba wa vbe to oghe sẹ okhuo. Fi uyinmwẹ wẹ werriẹ ne emwi ya miẹn na ma nọ. Kugba kẹghẹ wa call mwẹ emwi ne I tama wẹ nọ. Change your character ne emwi ya miẹn na ma nọ, Doctor One of Paris. Vbene uwẹ ru na, ọkhọ ne u gha na erhunmwu ke sẹ Kavasha ẹwinna. Ọkhọ ne u gha na erhunmwu sẹ Jericho ẹwinna. Ọkhọ ne u ya na erhunmwu sẹ uhunmwu otagbọn ẹwinna, Doctor One of Paris. Emwi ne I tama wẹ vbe ẹna ni khin. Ya de vbe tama wẹ vbe fo. Uyinmwẹ wẹ kpe ihun egbe. Change your character. I ma di igho ukpe ni ka uwa yi. I clarify egbe mwẹ nẹ. I clarify nẹ vbe na. Ọrhuẹn ọkpa ni mẹ rẹn wẹ yes. Ọghe ne iran na ta wẹ prison. E prison, e Joy Love. E prison, ọ miẹn igho ukpe ni ka ọkpa kan. Ẹhẹn, igho ukpe ni ka ọghe prison vbe hia fẹfẹfẹ. Ọ gue Juliet. Mẹ ọ i vbe tama e prison vbe ẹdẹrriọ na wẹ, iran wa mu na rre, I ka wa mu nuẹn ne u mu ne Joy Love. Emwi ne I ta nọ. Ne irẹn dẹ ne Mummy Iyore, mẹ na vbe dẹ ne Mummy Iyore vbọ. Epa a ko wa dee, ọ gha kun iyare. Egẹ ọkpa ne ọ vbe rre Germany ne ọ vbe de emwi iran tie ẹre Nikao. Ọ gha viọ rre vbe ọ dee. Emwi ne ọ sunu nọ. I ka rhunmwuda uwa na lele mwẹ vbe live video mwẹ. I na wẹ ghe emwi ne ọ sunu, e u copy Nikao. Ọmwa ni rhie igho ye account. Ọtiọnrẹn na ye moto gbọmwa wa, mẹ do wa ye yere. I na ọtiọnrẹn ye moto ya gbọmwa wa. Ọtiọnrẹn ye moto ya gbọmwa wa ni. E na rhie, ọ na yi lu igho ni rhie ye account, ọghọ na lu ẹre ya ru emwi iran tie na asas, ọ vbe save so vba, ma i vbe gbe lele ọmwa ne ọ gbe wa. E na ọ ni de okay. Since then, ọ sẹ ma na i wẹ u copy. Ọ na wa khan mwẹ khan mwẹ. Even Mummy Iyore, irẹn i vbe do a encourage mwẹ ni lao, ni lao, ni lao. Irẹn i vbe do ni hẹ wẹrẹ vbe wẹ, eyi emwi a sunu da ma ye vbe wegbe, a ye vbe strong. Irẹn vbe a encourage mwẹ vbe evba. No, no wahala, my darling. Ẹ i kio ya. You understand? That is the truth. Ọ gha miẹn ẹmwata te ọ ta nene rhie Osa rhie ebe Nikao. Ọ gha miẹn ẹmwata, ọ ta vbene ọ suppose ne ọ ya ye. E Mummy Iyore ma ọkpa ma eva vbe emwi ne ọ rre otọ na. Emwi ne a tama ovbi ẹre, ovbi ẹre ta. Ọ ma ọkpa ma eva. Emwi ne a tama ẹn, ọ ta. Ohu wẹ ọ ma na rherhe keke ladian. Hi Osa, ọ ba gbe Doctor One of Paris. Ọ ba gbe ọ ma na keke ladian. Oghe wẹ. Ogunba, Mummy Iyore no dey for this one. Mummy Iyore no dey this issue. Just forget that writing of yours. Believe me, my darling, Ogunba. Mummy Iyore no dey for this one. I come clarify myself. I come clarify myself. I na vbe rhie picture Nikao ladian. Ghe e pencil ne doctor rhie gie mẹ vbe owa. Ọ kpọdio, ọ gha kpọdio, ọ gha kpọdio, ọ gha kpọdio. Ọ kẹrri adan. Doctor One of Paris. Stay away from me. I gha khuẹ nuẹn vbe ogiasọn, you will not love Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie. I ke khuẹ nuẹn ni, I gha ba wẹ vbe emwi hia ne I a talọ, I a khuẹ, I mu gbegbe mwẹ. I ma na ba wẹ, I a vbe khuẹ, I khuẹ, I khuẹ guẹ, erriọ nọ. Erriọ a ya nẹ, ne ọmwa na mwẹ ọfurre. Cause ne uwa ke do, ọ ghi mẹ ne Osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie, ọ khian kie uwa kpọre. Ne uwa ke do, ọ ghi mẹ ne Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie, I gha gba ẹtẹ mwẹ ghẹ gian mẹ. I gha gba ẹtẹ mwẹ ghẹ gian mẹ. I ma ho ne I mu nene carton yọ because e phone na ya wẹ. Ya wa ghẹ kpọ ne I ya mu emwi gie. Ọ ghi gbele imẹ ne ọ conspire vbe evba. Ọ na ikpọdio just ne ọ ya rubbish.